Si Romeo. Klik lang. Bye, iyon. Saka, pas kali ako. Sige. Sala. Uy. Sige, pas kali ako. Nasuman. Ayaw ka buha din. Wala, wala ka mag-iyo. Wala. Sige daw. Okay. Run, Bye. Kaya na nagbubugod. Oh, pumunta. Pas kali ako. Okay. Kusog man to kanina. 15 minutes. Kapot. Ay, niyan na. Ano yung captain ako na yan? Ay, wala gud. Ito na. Kan, nagpapampuan na hiran short. Dito natin dalitin, napin. Taas-taas, ang kalagita. Sige, isa na sa impas ni. Oh, pasa na di. Pasa na di. Hay iba ka pas ni. Pasa. Sige. Oh, pasa. Okay, pasa na to yung pas ni. Iba, sige. Isa. Oh, hindi ako. Isa. Sunod. Oh, bata! Ano na ito lang? Oh! Oh! Okay, pasa. Sige. Uy, pasa. Very good. Sunod. Oh! Sige, pasa na di. Hala! Okay, sunod! Arki! Arki! Okay, basa! Okay, uwak! Hala! Sige, sige! Very good, sige, basa! Hala, mamaghinay, adi! Sige, basa! Oh! Adi, manali ka! Oh, yeah, sige, basa ka din, okay? Oh, basa! Sige, basa! Basa, sige, basa! Oh, sige mo. Yeah! Ay, ayaw pagsukari kay Kadito. Ayaw, dak. Okay, sige ka. Sige! Sige, sunod! Aloha, diyan! Salot diyan! Sige, sige! Oh, sunod! Oh, salot ka din! Very good! Sunod! Diyan! Oh, ka diyan! Yang ka. Ah! Allah!